Sigue poniendo las toallas. Las toallas. Despacio, despacio nomás ponla. Ya. Las otras toallas también. Del vacío al amarillo, Josué. Del vacío al amarillo. Y del azul al vacío. Ya. Acomódala bien, Doménica, que está mal. ¿Y si ven qué reacción está pasando? Sí. ¿Qué está pasando? El agua se está subiendo. Ya, muy bien. Después vemos hasta las 2 horas, hasta las 12 del día, ver hasta cuándo ha subido el agua.